Come vedi l'Unità d'Italia? Io amo l'Unità d'Italia! Dov'è andata l'Unità d'Italia? Dovete essere incazzati tutti! Anche te, Beppi, devi essere incazzato! Dovete aprire le finestre tutti quanti Al nuovo sole! E dire andate a fare il culo! Oh yes! Tutti! E dire andate a fare il culo! E dire andate a fare il culo! E dire andate a fare il culo!